Ani wngkha jara Christian wngwi thangnai borok rok, borok wngkha minority o bo phaio, hwnkhe minority ni facilities bo nao, hwnkhe kungbara wngwi ST quota no bo borok use khaiwi tongkha, utilize khaiwi tongkha. To nwng to chini dormo no hajakliya, chini sanskriti no hajakliya, chini porompora no hajakliya hino tei alada no nwng nawi thangla hwnkhe no chini asol tongmung chamung kristi sanskriti no twiwi tongmani bagwi si chwng to Scheduled Tribe ni facilities mano. Hwnkhe omono je chwng kristi sanskriti no twiwi tongnai borok, borok no malangthwng, jehetu nirok to swlaijagwi thanglaha, hwnkhe swlaijakmani dormo ni jeta facilities tongo, bono nirok nalai sidi. Tabuk ang koyekta, tabuk o hor jorao ang kaisa manwi nugwi press meet kaisa Jonojati Morcha ni phaisingtwi kaisa press meet khaimani nugwi ang sakno control khaimaliya. Aboni bagwi reaction rwnani bagwi norok bai abono twi share khainani bagwi ang video ma khaikha o hor time ano. Hwnkhe abo wngkha Jonojati Morcha ni phaisingtwi kaisa press meet khaijago, aro khoroksa lady, tamo Monju, tamo Jamatia da tamo bo. So, a lady ni press meet o bo je samani Christian rok, je Hindu ni hoite alka religion convert wngnai tamo Christian rok, bo Christian rok no mention khai sao je borok ST facilities use ta khai tong, borok ni ST certificate no cancel khai rwnani. Hwnkhe ang nugwi belai no jolima hai da, jolina da na mwnwina da tamo sanai. Madam bo homework khailiya na, tai ang je tabuk sana nai tongmani abo sijaknai kok ya, baksa borok blind followers rok hwnwi mano je ang belai no sijago. Hwnkhe ang oro ma sao je abo kuno sijaknai kok ya, omo ekdom simple kok, ekdom basic manwi. Hwnkhe o basic manwi no tei bo obotwi khe sai tongo je Christian rok kaisa minority religion, borok aboni bagwi duita duita borok facilities use khai tongo, ST ni kaisa minority religion ni hoite kaisa. Hwnkhe madam, religion ni basis o reservation wngya. Reservation bo bini society o je status tongmani aboni basis o se wngo. Bo socially, economically, educationally jodi backward hwnkha hwnkhe aphuru se reservation use wngo. Main kok wngkha oro je reservation keboni dhormo ni upre base khai wngjaya, tei obo chini fundamental rights, chini moulik odhikar, chini moulik odhikar. Kuno keboni dhormo, keboni caste, keboni sex, aboni basis o nwng reservation rwnai eba rwya. Abotwi hai kuno samung nwng khlai maya. Hwnkhe bo alka state rokni example rwi sao, parliament o kok tisamani rokno twi sao bo. Hwnkhe madam, BJP rokni je naharmung, India no Hindu rashtra khainani, abo Tripura o implement khaina ta thangdi nwng, because abo onek jaga o kwbangma borok tongo aboni against o. So, abono Tiprasa rokni saka o implement khaina ta thangdi je Tiprasa rok Christian o convert wngwi thangjak, borok ST facilities use ta khai tok, hwnkha hwnkhe nono ma sao je religion basis o Article 16 pori di madam, tei oro bo nono o kok bo ma sao, nwng jehetu sakha ba ST certificate cancel khainani, hwnkhe buini dopha bai kaijaknai rokni ST certificate no cancel khai rwdi. Abo kaisa kaham initiative wngano. Tai at least aboni bagwi nini mung history o kasai thangano. So abo khlai di. Norok bukung, khunju tei totrani bemar rok bai koboljak de hwnkhe lerya karwi dakti dakti phaiwi naiphaidi norokni amchaio Khowai Mohana Mediclinic tei Diagnostic Center. Oro o tongo bukung, khunju tei totrani amjoknai kwrwng kuk specialist Doctor Rakesh Tripura. Bo khoroksa MS ENT specialist. Chini oro o morokni machine bai amjokjago, abono karwi bo amjogwi naijago bukung, khunju tei totrani bebak bemar solojakrok. Bukungni bemar, khunju bemar, thyroid bemar, matric cancer kwrwngjak bemar rokno belai kaham khe saktharwi naio. Kokti salbrum Khowai Mohanam Mediclinic Center.